Tso kev khub tuaj ntxiv no na. Tau kiag li no na. Yeej kiag li qhov pom no na. No na, kuv tus tij laug tus yeej kiag na. Kuv tus tij laug tus nyuj, kuv tus tij laug puas tas kuv hais no tus yeej kiag na. Peb cov yuav muaj nyiaj tso lawm. No na, kuv tus tij laug tus yeej kiag na. Tus tij laug tus nyuj mos nrau haib tas tas na. Tij laug koj ib nyuag rub los rau kwv tij sawv daws saib na. Zoo nraug tiag tiag na. Ib nyuag tes no los nkaus lub xwb qwb ces tus ntawd khiav kiag na. Tus tsis nyuaj tus no na. Haib tas tas na. Haib tas tas na, tus me nyuam nyuj mos tau yeej na.